yawm txiv Ncaws Vauv. Nyob li zaj ntawm no mas nws twb tshwm sim ntev tsawv lawm na. Yog li tsoom niam tsoom txiv sawv daws nej ho rub lub siab ntev tig rov qab los koom kuv, cia peb los mus tham ua ke nyob li zaj me neej neeg uas yog yawm txiv Ncaws Vauv ntawm no seb nws ho yuav muaj qhov lom zem thiab txaus luag txaus xu siab zoo li cas nyob rau hauv no. Yog li txuas ntxiv no rau tom ntej cia peb los mus sib cog tham kiag ua ke seb yuav zoo li cas na. Nyob li qhov xwm txheej no mas kab tias yuav tshwm sim li thaum xyoo 2007 2008 ntawd lawm, yeej yog ntev lawm thiab na. Vim rau qhov yav ntuj qub qab ntawd mas peb Hmoob no mas tsis yog hais tias yuav qhib rooj tuam ntsa es yuav mus hais kom tau ib tug poj tug sev zoo na. Tsuas yog npav tos nyiag thiab zij nkaus nkaus xwb os. Xyov cas tej laus thaum ub es coj ib txheej dhau ib txheej ib tis dhau ib tis los ces yeej siv tus niag cwj pwm coj li ntawd. Nyob rau ntawm ib lub zos ntawd mas muaj ib tug tub hluas, nws yeej muaj hnub nyoog tsawv lawm. Niam thiab txiv los tsis tshua tsheej haj tsim txiaj pes tsawg. Vim rau qhov hais tias cov uas yau mas twb muaj neej tas lawm thiab, cov muam los twb mus ua neej tas rau tom ntej lawm. Ces tus nyuag tub no mas yog ib tug nyuag tub hlob na, tab sis mas nws ho tsis tau muaj nyab. Nws tsis tau muaj nyab ces niam thiab txiv los me ntsis kov ces niag tshuaj toj siab ntawd na. Ces cov nyuag neeg nyob cheeb tsam ze puag ncig zej zog ntawd los mus rau ib co zos nyob sib npuab los yog sib tiv ntawd ces lawv twb paub txog lawv pab vam tag ces mus tham txog qhov twg los tsis kam yuav. Yog li ces thiaj tsis tau poj niam li na. Ces nrhiav tsis tau poj niam ces los txog rau thaum noj tsiab peb caug xyoo ntawd ces thiaj li tau sib tham khoob khuab rau cov kwv tij sawv daws tias, tus tub no tsis tau nyab li ces ua li nej leej twg muaj peev xwm coj nws mus nrhiav tau nyab. Cov laus thaum ub mas tseem yog cov niag twb laus taws nrab neej rov yav los yeej tseem ua hluas pov pob na. Tseem ua hluas pov pob mus ncaj tej tug hluas nkauj nyiam los haj tseem yuav los ua niam yau tib quj qees thiab. Yog li ces thiaj li sib tham ces xyoo ntawd noj tsiab peb caug, hais tias tos tso dab peb caug tag ces mam li coj mus, cov kwv tij mam coj no na. Yog li xyoo ntawd noj tsiab peb caug tag ces thiaj li tau los mus sib tham sib tham ces thaum lawv tso dab peb caug peb hnub ntawd tag ces cov nyuag kwv tij lawv thiaj sib caum mus muaj thaj tsam rau leej. Rau leej ntawd ces coj yawg hluas mus thiab, sawv daws kuj mus pov pob ua si raws tej zej zog ntawd mus seb puas muaj tus hluas nkauj ntxim yuav ua tau nyab. Yog muaj no los ho sib pab, muab hais kiag tias sib pab coj rau no los mas. Ces lawv thiaj sawv kev ntawm lub nyuag zos ntawd. Thaum ub ntawd mas tsis muaj kev tsheb mus txog na, tsuas yog hais tias mus ko taw xwb. Ib lub zos dhau ib lub zos los tsuas yog mus ko taw xwb, siv sij hawm kawg nkaus li. Lawv thiaj mus sab ntawd mus rau lub niag zos Tiaj Ntseej ces mus txog pem ces mus pov pob ib hnub. Cov nyuag laus ces muaj phooj ywg thiab lauj. Ua li hais tib nyuag zos puag ncig no ces yog yus tej phooj ywg txheeb ze thiab xwb. Nyuag hluas thiab cov nyuag uas txiv tsev ib nrab neej ntawd lawv mus pov pob ho ntawm cov laus ces mus haus cawv lawm lauj. Haus cawv ib hnub tsaus ntuj ua tsis tau dab tsi, tham tsis tau ib tug hluas nkauj xam kha tseem ceeb, ces qaug cawv lauj. Mus tsis tau ces hnub ntawd tau so thiab hmo ntawd lawv tau pw ib hmos rau lub zos ntawd. Pw rau lub zos ntawd tawm rov rau tag kis kaj ntug ces mam li npaj tso yuav mus rau lub zos tshiab vim rau qhov cov laus ntuj qub qab ntawd mas lawv sib nav thwm heev na. Muaj ib tug txheeb tug ze tuaj noj tsiab peb caug li no mas yuav tsum tua tej tug lau qaib sis loj loj coj los mus vom es ntim su na. No mas yeej hnov tau hais tias yeej yog txawv tshaj nim no, nim no mas yuav tsis npau suav pom zoo li ntawd lawm. Yog li ces Tag kis ntawd sawv ntxov ces lawv thiaj sawv kev sab ntawd mus rau sab nraum uas zos Tiaj Hnub Qub ntawd. Ces lawv mus rau sab ntawd na, mus rau sab zos Tiaj Hnub Qub ntawd ces mus txog rau nraud sawv daws mus ces twb tav su lawm mas mus txog. Mus pov pob ib nyuag chim ntawd los ob tsis muaj ib tug hluas nkauj xam kha tseem ceeb es yuav nyiam tau tus hluas no li lauj. Lawv cov los mus pov pob mus tham ces tham tham ces nyuag hluas no los yeej taj tsawv thiab, ncauj tsis tshua txhais pes tsawg ces cov nyuag laus mus pov pob tham ces pheej tham rau yawg. Tham thiab tham, tham thiab tham ces lawv thiaj hais tias ua li puas nyiam lawv tus tub ntawd, tias nyiam kawg. Tiam sis mas nws twb tsis hais lus rau peb es nej tuaj no nej tham peb xwb, nws twb tsis nws tham nws puas nyiam peb a. Ces yog nyiam no ces yuav los yog coj los ua lawv tus nyab, coj mus rau tus tub ntawd no tias tau kawg, pom xeeb coj peb ces coj mus rau uas nej los yog coj mus nrog nej nyob mas peb kam, yog yuav nej tus tub mas ntshe nej tus tub tsis kam los qhov tias nws twb tsis nrog peb hais lus es. Thaum ub cov laus ntawd mas tham ntawm tshav pob dog dig li no thiab, yog tau ib lo lus twg kiag lawm xwb ces lawv cia li tos kev zij thiab xwb na. Ces cov hluas nkauj no los ua tib co yeej muaj hnub nyoog paub tab thiab xwb ces lawv yeej tsis kam yuav teb kom khov thiab. Tham ua dog ua dig ua dog ua dig ces zoo nkaus tsis kauv tsis pais thiab lauj. Nug yawg hluas tias ua yawg hluas puas nyiam, yawg hluas tias tsis nyiam. Cov laus thaum ub ntawd mas yeej yog tib co hnav zam Hmoob. Yog koj tsis ua zoo xaiv ces koj yeej tsis pom qab yuav xaiv tias tus twg yog tus zoo nkauj li thiab na. Tus los yeej hnav zam Hmoob xws tus tib co uas ntoo kaus mom los yog ntoo phuam txoom suab ntawd xwb ces yeej tsis muaj tus twg yuav xaiv raug thiab xaiv tau li os. Ces dhau ntawd los ces thiaj li hais tias yog tsis nyiam lawm ces coj mus rau lwm qhov thiab seb zoo li cas. Ces lawv txiav sab ntawd tuaj mus rau sab uas puab Paj Kham ntawd sub no na. Ces twb tuaj tau muaj peb hnub plaub hnub ces txog rau sab Paj Kham ntawd ces tuaj mus pov pob rau sab ntawd. Tuaj mus pov pob rau sab zos ntawd nqis rov qab los rau fib khab, ntsia sab ntawd rov los mus rau fib eem ces yeej pov pob txhua tag. Tsis muaj ib tug hluas nkauj uas yawg hluas ntawd nyiam li na. Yog li ces tuaj mus tau muaj zoo nkaus yog ib lub vas thiv ntau kiag lawm sub no na. Ces pov pob txhua tag tej tshav pob tej zos ntawd tsis muaj ib tug yawg hluas no nyiam li lauj, yuav ua cas li lauj. Ces lawv rov qab los na, rov qab lem sab ntawd rov los mus txog rau ntawm zos. Ces tias ua cas ho tsis tau poj niam los yog tham tsis tau hluas nkauj li los ua cas? Thiaj tias ub, yawg hluas no xaiv hluas nkauj dhau lawm. Txog lub zos no los pov pob nws kuj tsis nyiam tsis tham tsis hais lus li ces ua peb cov laus no kuj tsis pom qab yuav xaiv poj niam tas rau yawg li thiab. Ua ntau ib ntsis peb yuav tau niam yau thiab xwb, yawg yuav tsis tau poj niam thiab no na. Ces rov qab los txog ces cov laus thaum ub mas pov pob mas tsis thooj li cov nim no pov ob hnub peb hnub ces tsum ne. Pov tsheej hli lauj. Pov tsheej hli li no ces rov qab los txog ces muaj ib co nyuag hluas, cov nyuag tij zog ntawm yawg no mas thiab ib txhia hluas tseem tsis tau muaj hnub nyoog ib yam yawg, yawg hluas uas tsis tau poj niam ntawd na. Ces thiaj li hais tias, cia peb nrog koj mus thiab tso es peb tib co hluas mus xwb es thiaj li koj thiaj tau poj niam. Ces thaum hnub ntawd ces mus ces yawg txawm tias, ub, yog tias peb tib co hluas xwb mas yuav tsis tso siab thiab, yuav tau coj ib tug tij laug paub tab nrog peb mus. Ces thiaj coj ib tug nyuag tij laug ntawd nrog mus no na. Mus ces lawv thiaj sawv kev rov qab tuaj rau ntawm lub zos Tiaj Ntseej dua. Tab sis thaum no mas lawv cuab tib ntxo tuaj ces lawv tsis pov pob hauv lawm vim rau qhov lub zos no lawv twb pov pob dhau lawm na ces lawv tsis nyiam lawm. Ces thiaj teb tuaj dhau plaws rau lub zos ntawd tuaj mus rau sab puab rau zos Phu Noom no na. Tuaj mus rau Phu Noom ces lawv tuaj mus pw pem zos Phu Noom pem ib hmo tham cov hluas nkauj Hmoob Lis ntawd. Tham tham cov hluas nkauj Hmoob Lis ntawd ces muaj cov hluas nyiam kiag lauj. Cov nyuag hluas es ncim ncua ntawd tuaj nyiam los mas muab hais na, ces yawg kuj tsis tau hluas nkauj thiab lauj. Ces ib khub ntawd ces lawv sib coj lawv los lawm na. Sib coj ntawd los lawm ces tshuav yawg hluas muaj hnub nyoog ntawd yawg tsis tau poj niam lauj. Yog li thaum no tus uas tij laug ntawd yog tus yuav tau fiv txhov teem noj teem haus lauj. Ces yuav muab sij hawm ncua khuam thiab lauj, lawv tuaj mus tsis tau ntxiv lawm. Yog li ces muab sij hawm ncua los mus teem noj teem haus thiab los mus fiv txhov tag, ces twb yog khuam ib hnub ib hmo lawm lauj. Khuam ib hnub ib hmo ces tshuav niam thiab txiv nram ub uas yog niam thiab txiv tog tub nram no tsis paub na, ces yuav tau los tsev thiab ua no na. Yuav tau los tsev thiab no ces yawg ua tij thiaj tau los tsev los rov qab los mus tshab txog rau niam thiab txiv tom ub tom no hais tias yawg teem noj teem haus thiab fiv txhov tov tas lawm. Ces los qhia niam thiab txiv tom no xwb tso es yawg yuav rov qab tuaj mus tso vim rau qhov tus hluas ntawd yuav toob kas niag tuaj mus xaiv poj niam rau yawg thiab ces lawv ua ntej lawm no na. Yawg los mus tshab txog tas rov qab rau niam txiv tom ub li los yog niam txiv tog tub xwb yawg rov qab tuaj na. Ces khub no ces peb hnub lawv noj tshoob thiab xwb, yawg thiaj li rov tuaj mus lawm, yeej tsis tau nrog lawv noj tshoob li na, sab kawg nkaus li thiab. Tuaj mus ces cov hluas ntawd nce tuaj mus rau sab uas Txhab Cum ntawd lawm na. Tuaj mus rau sab Txhab Cum ntawd ces, o, thaum tuaj txog ntua rau Txhab Cum ces cov hluas no mas tuaj mus tham cov hluas nkauj Hmoob Muas. Yog li ces tus nyuag hluas uas pheej xaiv xaiv hluas nkauj thiab xaiv tsis tau poj niam los tau ntev niaj ntau xyoo no ces tuaj txog rau hauv lub zos no ces thiaj tuaj mus pov pob ces nyiam ib tug nyuag hluas nkauj muaj hnub nyoog lawm os. Tus no mas yeej hais ncaj na, lawv niam lawv txiv los yeej hais ncaj hais tias yog tsev neeg uas kov kov cov niag tshuaj toj siab ces cov neeg cheeb tsam zej zog no luag twb uas xaiv xaiv thiab muab hais tias cov laus mas yeej hais kiag tias yuav mus yuav poj yuav tsev mas yuav tsum xaiv neej xaiv tsav no ces luag yeej xaiv neej xaiv tsav ib yam nkaus li hais ne, noj nceb mas yuav tsum taug cav, yuav poj yuav tsev mas yuav tsum xaiv neej xaiv tsav no ces luag yeej xaiv li ntawd ne. Ces koj seb tuaj txog no ces nkawd ob tug sib tham lauj, nkawd kuj yeej txaus siab thiab tab sis cov laus thaum ub mas hais ncaj na, tseem yuav txaus siab npaum li cas los yeej tsis yog hais tias cia li sawv taw tsees los mus na, yuav tau tos luag rub luag zij ua no thiab las. Yog li ces thiaj tuaj pw rau hauv lub zos no tham tau muaj peb hmos plaub hmos li lawm. Tham tau peb hmos plaub hmos ces thiaj tias kom tus hluas ntawd tham kom khav, yog hais tias li cas los yuav xwb no ces kom npaj kiag los mus, ho yog tsis yuav no ces lawv yuav nqis sab ntawd los mus rau sab Pham thiab na. Ces yuav nqis los rau sab Pham ntawd mas tej zaum lawv yuav los li ntawd ces lawv yuav txiav sab ntawd los mus rau sab Tsag Tsua ntawd ces lawv cia li los mus tsev lawm xwb es lawv yuav tsis mus rov qab rau pem lawm. Ces ub, thaum tham li no ces tus ntxhais ntawd kuj muaj siab thiab tiam sis mas nws kuj ntshai nws niam thiab nws txiv cem thiab, kav tias ib tug hluas ces yuav tsum coj li ntawd thiab. Yuav kom ib tug neeg twg cia li txaus txaus siab tias nrog koj mus ces sawv tsees mus no mas cov laus ntuj qub qab thaum ntawd mas ntshe lawv ua tsis tau na. Nws yuav mus ua chim cav tsis mus, yuav mus ua chim cav tsis mus thiab. Ces cov laus ntuj qub qab ntawd mas niag tham tsis tau hauv tsev li cov hluas nim no ne, yuav tab meeg hais tias tuav koj tes rub ntawm qhov cub vij voog los ne, tsis zoo li ntawd os. Yog li ces sib tham sib tham sib tham ces tus tij laug ntawd thiaj li mus hais tias cia kuv tham seb, yog pes tsawg los koj yuav yuav tus no xwb ces txav cia kuv tham seb nws ho teb li cas nws puas mus. Ces tij laug thiaj li los nruab nkaus tham kiag. Tham kiag mas thaum ntawd mas tham qhov tsev xwb na. Ua li hais tus hluas nkauj twg muaj Hmoob thiab tsis muaj Hmoob mas kuj mus saib rau lub qhov tsev xwb mas yeej paub li os. Ci pluaj cuag me es yaim, kav nqeeb mas pawg pes lug tsheej pawg xwb hos. Tsaug zog los tshum tshum ces hnov ne. Lauj cov kav nqeeb mas pawg pes lug tsheej pawg xwb, yog cov muaj Hmoob ho cov tsis muaj ces ua li hais phob ntsa tuaj ntxhuab taws xwb os. Tej ntawd mas tsis muaj hneev taw Hmoob tuaj tsuj txog ib qho luaj cas na. Yog li ces peb cov hluas phaum ntuj qub qab ntawd ces lawv tos tsis tau thiab lauj, lawv maj maj yuav los mus tham qhov tshiab no vim rau qhov hais tias ntev hnub ces lawv kuj tsis nyiam hluas nkauj ces lawv kuj tsis xav nyob lawm thiab no na cov hluas na. Tab sis mas tus nyuag uas tub tus yog hluas muaj hnub nyoog zog ntawd mas nws ho nyiam hluas nkauj nyob rau hauv no ces nws pheej yuav kom tau, li cas los yuav coj kom tau xwb thiab no ces muab sij hawm caij nyoog los sib sej sib tos lauj. Sib tos ces hmo ntawd ces tus tij laug thiaj mus tham kiag. Tham kiag ces hais tias li cas los yog tias nyiam tiag tiag yuav xwb xwb li ces kom qaib qua laws nws sawv rauv taws ces los mus xwb. Ces nws ua cim cav hais tias tsam ntsis cov laus cem tias ua li cas los yog yuav yuav ces kom sawv los mus kiag xwb. Ces sib tham ces thiaj tias ua li ntawd los tau. Yuav kom nws cia li txaus siab sawv kiag los mus mas nws yeej tsis los thiab, tab sis mas thaum twg nws sawv los rauv taws ntsaub taws ciaj es nws muab rau lauj kaub ua mov rau hauv ces nws sawv tuaj nqa taws ces lawv mam li rub rhe nws los mus xwb no na. Ces koj seb no lub sij hawm thaum ntawd lauj, lawv thiaj li npaj npaj tos thiaj tso yawg hluas rov qab tham tham txog tuaj rau puag thaum qaib qua laws na. Cov laus ntub qub qab thaum ub ntawd mas lawv nquag nquag tas zog, ua li hais 2 moos xwb ces luag yeej sawv rauv taws. Tej niam tej txiv los yeej nquag ib yam nkaus li na. Yog li ces tab tom uas qaib qua laws ntawd ces niam thiab txiv tsa kiag tias kom sawv no lauj. Tus nyuam ntxhais ntawd mas lub npe hu ua Ntxhoo no na. Tsa kiag tias Ntxhoo sawv lauj, sawv ua tshais qaib qua lawm. Xyov ua cas twb tsis muaj qav muaj num es nws kam kev noj tsiab peb caug tseem pov pob li no xwb los cas mus sawv ntxov tag npaum thiab. Cia li sawv los mus rauv taws, muab hais tias los mus cub mov npoj mov rau hauv no los mas. Yog li ces lawv cov hluas ces yeej nyob rawv sab nrad, ho tus nyuag laus tus nyuag kwv tij ntawd nyob rawv sab pem, ho tus uas yuav yuav ces npuab rawv lub qhov rooj lawm ntag no mas. Npuab rawv lub qhov rooj ces cov ua cas ho yuav muab lub niag tais ntxuav muag, thaum ntawd mas muab lub niag phiab ntxuav muag los mus cuab rau ntawm qhov rooj thiab. Ces nws qhib hlo qhov rooj ces qhov rooj khloog no na, qhov lub niag tsoo lub niag phiab ne nrov kiag li ntawd ces yawm txiv sawv tsees los, Nai, koj ua dab tsi na, ua cas yuav nrov cuag koj? Thooj txhij thaum ntawd ces nws sawv tsees tawm plaws rau nraum zoov, tab tom tso zis kiag na. Zaum kiag tso zis ntawd ces lawv muab nws tuav chua kiag los mus. Cov laus ntawd mas lawv ua loj kab ncig tsev mas ua siab siab thiab xov cov loj kab pua loj kab uas ntawd xwb ne. Ces lub rooj vag ces txij nkaus duav los niag ntxhais kuj loj thiab lauj. Ces cov niag hluas ntawd tsaws tsis nto saud no na, tsis hais tias yuav yuav txiv los ua tib tug me zooj nyoos es luag rub ces yog yoog los mus thiab ho ua tib tug niag txhav qhi thiab lauj. Tsaws tsis tau ces yawm txiv tawm plaws tuaj txog ces vij voog ntawd ces yawm txiv cia li ua ntuj liab teb ntsuab, kab cov niag teeb, thaum ntawd mas kab cov niag teeb nyem nyab laj daj lub lis liab lawv lis tuaj txog ntua ntawd ces ua tawv tsis tawv hais tias leej twg yuav ua saib tsis tau. Ua yawm txiv saib tsis taus yawm txiv tus ntxhais yuav ua cuag li ntawd muab mos ua li ua npua no ces yawm txiv rho ncaws taw plawv plo lug xa vauv ces hub yus. Xa vauv thaum ntawd ces lawv muab rub kiag tus ntxhais tawm plaws nraud ces tus tij laug los mus thaiv kiag tias, li cas los peb coj koj tus ntxhais na, yawm txiv na, txhob ntaus txhob caum peb no ces tib ncaws taw tuaj teg tus tij laug hauv siab. Ub, thaum ntawd ces qw niag ntsho tsuam cuag suav maj nab ne. Neeg zej zog sawv yeej nyias rauv nyias taws hauv qhov cub cig lub liav lawm na. Neeg zej zog ces sawv ntsuag qees tuaj rhe vij voog tuaj lauj. Yog li muab vauv ntaus tag ncaws tag li no ces lawv muab rub los mus rau nram qab txhab sib tham. Cov kwv tij tuaj ntsuag qees ces thaum no ces raug vauv sab na. Kwv tij tuaj cem taw tes nkis hais tias ua cas ib tug neeg coj cai yuav ua li ko. Lawv puj sis yuav tiag lawm los sis ho sib tham tso lawv coj lawv mus lawm as, yuav ntaus thiab ncaws lawv li ko. Sib ceg liab muag tswb tsuas ces cov kwv tij thiaj mam tuaj nug hais tias ua li, me ntxhais, lawv coj koj li no yog koj txaus siab mus los yog tias lawv yuam koj xwb? Kuv yeej nyiam lawv thiab kuv yeej hais tias tos kuv sawv ces lawv coj kuv mus thiab xwb kuv thiaj, uas lawv thiaj nyob qhov no tos kuv. Yog li ces kav tsij mus xwb na, tsis txhob hais ntau ntau li na. Ub, thaum ntawd ces tus tij laug uas raug ncaws sab kawg thiab tus vauv raug sab kawg lawm, tshuav peb tug nyuag hluas ncim ncua tsis paub qab hau dab tsi. Nyob rau lub sij hawm ntawd kiag thiaj tau rov qab los mus ces los mus fij txov ces tus tij laug yeej sab heev thiab na. Tiam sis tsis ua txoj hauj lwm los kawg tsis tiav ces cia nkawd ib khub niam txiv hluas nkawd los mus ua ntej. Ces ob peb tug hluas ntawd nrog tus tij laug no lawv mam li lawv qab no na. Yog li ces los mus txog ntua poob plaws rau hauv tsev ces cov kwv tij sawv daws thiaj los mus sib tham tsuag tsuag tias, Ub, tij laug na, koj ua no mas tsis yog li lawm. Hais ncaj kiag hais tias koj ncaws lawv li no lawm ces tej zaum peb cov ua kwv ua tij yuav tsis txaus siab na. Peb cuab Hmoob tsev Hmoob no tsis muaj ib tug twg yuav zoo li koj. Phem thiab zoo yog poj niam raws poj niam ntau nplawm puav mas tej zaum yeej muaj lawm. Ho peb txiv neej coj cai peb tsis ua li koj na, li no mas ub ntshe ua ntej yuav ua tshooj ua kos los yuav muab sib tham kom tag. Tsim nyog yuav ua li cas mas ua na, ho yog li no mas seb koj puas yuav lav lawv xwb, ho peb ces ua kwv ua tij peb tsis pom qab lav li. Nyob muaj tub muaj ntxhais lawm, hnub tsis ntev hmo tsis ntau ib ntsis ua li hais peb os pw lawv cooj lawv qaib pw peb nkuaj, qas yeej mus qas ci los ne. Es thaum hais tias peb ib tug mus yuav tau lawv ib tug lawv ho ua li no koj yuav xav li cas? Tej zaum luag yog neeg txawj xav luag yuav tsis ua, luag cia li yuav hais lus qas nco los rau yus hais tias tab 22 36 no koj yuav hais cas mas? Thaum ntawd ces tus yawm txiv no ces nws kuj xav nyuab hais tias ua cas nws yuav ntaus txhaum lawm thiab no na. Yog li ces lawv los mus fi txhov teem noj teem haus tsuag tsuag tag nrho ces lawv thiaj ya ntxiag rov qab los mus tsev lawm tias peb hnub ces kom tuaj thiab xwb ntag. Cov kwv tij li yeej tsis pub ua nyuab tab sis mas nyuab rau qhov tias yawm txiv muab vauv ncaws lawm. Qhov no yog qhov khuam ces lawv tseem sab laj lawv cov kwv tij tsis tau paub tias xyov khaum li cas. Tiam sis yus tau lawv neeg lawm ces kawg kav liam rov qab mus txog seb lawv yuav tham hu kam twg tso no na. Nyob rau lub sij hawm ntawd kiag ces ub, lawv tau los mus tsev lawm, los mus ua tshoob los mus npaj rau puag nram tsev yuav rov tuaj mus ua tshoob ua kos na. Niam deb deb ces teem peb hnub no ces phuaj los txog xwb na. Los txog hnub ntawd ces tag kis twb rov hu plig thiab xwb los yog na, yeej tsis tau so kiag li, sab sab kawg. Los txog ces thiaj li los mus tham txhua yam hais tias, Ub, peb mus coj yawg hluas poj niam no mas yawm txiv ncaws raug sab kawg, raug vauv ib teg los yog raug tub ib teg, tsis paub hais tias qhov twg tab sis yeej xav nrov poog. Ncaws kiag raug tus tij laug uas yog kuv tus coj kiag tus poj niam no rau tus kwv no lub hauv siab na, mas zoo nkaus ua tau yam ntsawv siab kawg, mas ntshe yuav muaj lus sib tham. Ces cov niam cov txiv lawv khoob khuab sab laj na, sab laj ces thiaj tias cia mus ua tshoob seb lawv puas hais txog. Yog lawv hais tsis txog los puj sis kav liam li ntag, ho yog lawv ho nug txog ib los no los kawg, seb lawv ho tuaj yeem li cas. Rau qhov peb yuav lawv tus neeg no mas tsis yog yuav coj los mus ua dev ua npua, tsis yog yuav coj los mus tsim txom noj hno ntxuag kua muag, yuav coj los mus tab cuab vij zeej ua li hais ua cheb plag qawj ntxuav yias to. Mas yog li ntawd, seb lawv cov ua neej ua tsav lawv ho pom li cas mus los seb lawv puas tham li cas. Yog tsis tham li es lawv tsum li no los peb yeej tsum thiab tab sis mas peb mam cwb rawv es cia rau nruab siab hnub twg lawv tsis nyiam txog peb los tsis cia li, lawv ho nyiam tsum ntshaw raug es tuaj txog peb los kawg peb mam li ho nrog lawv tham. Ces ub, peb Hmoob yav ntuj qub qab thaum ub mas tej no kev ua sib cuab, koj ua kuv ris kuv ua koj ev na. Tus niam ua kiag ntawd mas tus no yog tus tsis tau ris lub ceeb, tus tsis tau raug cov teeb meem, tiam sis tus nyuag tuaj lav tshoob lav kos, tus nyuag uas yuav tau tuaj muab tshoob muab kos ces tus no yog tus yuav tau ris tau ev. Cov teeb meem no mas Hmoob ua sib cuab sib ua pauj ua ntu zus los li os. Tej no ces ua li hais Hmoob ua pauj kua zaub ntsuab no los mas. Ces koj seb lub sij hawm ntawd ces cov kwv cov tij sawv daws lawv tau sib tham ces tias peb cuab Hmoob thiab lawv cuab Hmoob mas twb tsis tau muaj qhov yuav noj nqaij daim dab haus cawv daig nru nram ntej nram qab nram ntxov los. Tab sis mas yog lawv ho ua li no es yog lawv ho tsis nyiam peb qhov twg cuv twg ho lam tau lam ncaws lam tau lam ntaus peb li no mas ub tsis txaus siab li ntag. Ces cov Hmoob yav ntuj qub qab thaum ub mas yeej hais ncaj os, koj nplua kuv ib teg lawm ces kuv yuav tsum nplua kom tau koj ib teg rov qab. Yog li zoo nkaus tab tom muab tso qhov nyuag nyiaj ntawd mus ua paj ntsig tseg. Yog kuv nplua koj 12 lawm ces koj yeej nplua kom tau kuv 24, ua li 24 36 ua no tuaj li na. Kuv nplua tau koj ib choj ces koj yuav nplua khu kiag los ua ob choj rov qab li na. Ua ntawd li los mas muab hais Hmoob yav ntuj qub qab thaum ub na. yeej coj tau tus cwj pwm lim hiam thiab nkhaus kawg nkaus li ntag. Ces koj tseb na lub sij hawm ntawd ces lawv thiaj tau sib tham tag ces rov qab npaj hu plig rov qab mus ua tshoob rau pog pem lawv zos. Mus txog ces cov neej cov tsav uas yog cov kwv cov tij ntawd, lawv kuj yeej tsis pom qab yuav hais li cas thiab kawg qhov zoo li no lawm ces tus tij laug uas yog raug ncaws ntawd kuj rov qab mus kiag thiab ntag, mus seb lawv yuav tham thiab hais li cas. Qhov tus no los yeej yog ib tug muab hais tias coj tshoob tsaws kos nyob rau lawv lub zej lub zos nram no thiab na, ces nws thiaj tau rov qab mus kiag mus txog, ces mus sib tham kiag poob roos na, tham poob roos txog rooj tshoob rooj kos kiag tag nrho, hais txog tej me nqi mis nqi hno tej nyuag kam noj kev haus tej ub no tag ces lawv thiaj li hais tias, qhov no ces txhua yam ces peb ua li kab tshoob kev kos, qas yees mus qas yis los nej os pw peb cooj peb os pw nej nkuaj. Tab sis qhov peb hnyav siab zog thiab qhov uas peb xav nrog nej tham ib los kom nej txhob rub khaws ua kev ua cai mas yog qhov no na. Txawm nej tuaj yuav tau peb tus neeg no es tau tus yawm txiv tsis tsib meej tsib txwm, ua li hais lam laus taws xwb los tsis nrog luag paub tab, cia li yoj teg yim taw cia li yuav rho qws rho ncaws taw ntaus nej ncaws nej lawm los thov nej txhob muab rub ua kev ua cai, txhob muab khaws ua ib qho kev chim ua kev xav ua pob caus cia. Qhov no ces thov nej ntag na, rau dej rau cawv los thov kiag. Thaum ntawd cov kwv cov tij lawv yeej sib tham tej zaum lawv yeej tham muaj tham txaus lawm. Ces zaum no mas yawm txiv ncaws vauv mas tsis yog hais tias vauv yuav tau tab nyiaj thov yawm txiv, tab sis yawm txiv tau tab nyiaj thov kom lawv tsis txhob rub ua kev ua cai. Lawv kuj tsis yog muab 22 36 tsis yog muab 12, tab sis cov laus thaum ub mas muaj cov niag nyiaj npib nyiaj hob ntawd ces muab cov niag nyiaj txiaj kis laus ntawd coj los mus tab, tias qhov no yog qhov ntxuav qhov kho ntag, tsis pub rub ua kev ua cai, tsis pub yuav kom lwm hnub es tuaj tseem tshuav qhov nyuag teeb meem ntawd yuav tau daws rov qab tom ntej. Mas lawv muab qhov teeb meem no tham kom ib tag ob tag, qhov tias lam yog ib tug txiv neej yawg laus xwb, ua li hais tshav ntuj ziab laus xwb tsis laus nrog kev nrog cai ces thiaj li ua dhau lawm los kom ua vauv nrog rau cov niam cov txiv cov kwv cov tij tsis txhob xav li cas ntag. Lawv ces ua li hais thaum no ces lawv lees lawv tej kev txhaum tag, lawv kho tag no ces thiaj li tus tij laug no thiaj tau tham rau lawv hais tias ua li no na, yuav kom hais tias rub ua kev ua cai, rub ua lub peg nce, rub ua ib qho lus tham mas yuav tsis hais. Yog nej pom nej kev txhaum zoo li no lawm no los peb yeej yuav li ntawd. Tab sis mas xab theej lwm hnub yog hais tias qas yees mus qas yis los, nej ho tsis muaj ib rab hneev tua tuaj ntsia nkaus peb tus taw rooj los puas tsis cia li. Yog nej muaj ib rab hneev tua raug ntsia nkaus peb tus taw rooj zoo li peb tua tuaj raug nej tus taw rooj no, es peb tau tus tsib meej tsib txwv, tau tus niam tais yawm txiv paub tab es tsis ntaus nej los cia li. Yog hais tias tau tus tsis paub tab tsis tsib meej tsib txwv es tseem yuav rho ua qws rho ncaws taw rho nrig rau nej li nej ntaus peb no no los nej txhob rub ua kev ua cai thiab. Yam peb ho muab tau tshoom tau rau nej los peb yuav tshoom, peb tshoom tsis tau los twb tau ua leej ua tag mus lawm xwb, ib yam nkaus xwb, es tsis pub yuav kom sawv rov qab coj los sib tham ua lub ua chaw, yuav rov los sib nruab sib cav sib ceg ua lub peg nce. Tham li no tag rau ces lawv thiaj li tau zoo siab hlo hais tias, yuav li ntawd lauj, yog li ces pom zoo na. Cov laus thaum ub mas lawv tsis ua hneev nas tsis ua dab tsi na, tsuas yog hais tias haus khob nyuam cawv uas tsoo khob ib leeg ib khob loj tsawv ces haus tsoo khob rau cov uas kwv luag nrog rau cov niam cov txiv xwb ces tsum li ntawd na. Yog li ces thaum uas haus cawv tsoo khob tag muab sib tham tus li ntawd ces tso tseg ces los mus pib rau rooj tshoob rooj kos. Pib rau rooj tshoob rooj kos ces noj tshoob noj kos tag ces thiaj li tau rov qab los tsev na. Ces nyob li nkawm tub nyab no ces los mus hnub tsis ntev hmo tsis ntau na, rau kuas yuav muaj peb meem xeeb tub ntawd xwb ntag. Ces nyuag tub los tsis tshua tsim txiaj, nyuag nyab los me ntsis tub nkeeg es me ntsis mus muab luag tej me qub ntaub qub xov thiab lauj. Yog li thaum no ces sib hais sib hais sib hais sib chim tag, niam los tsis xav yuav txiv, txiv tsis xav yuav niam ces tej niag me tub me nyuam ces cia li muab tso khab teeb tim puam ua li hais tso rau niam pog thiab txiv yawg saib xyuas, tso rau tej kwv tij sawv daws. Ua tib co me nyuam ntsoj me nyuam ntsuag txom nyem qhov muag mas zaum hlaw hlwb hlo cuag li tej niag qhov muag plas rau ntawm tej tsis muaj tus saib tus xyuas tus hmov tus tshua na. Yog li twb tsis tsim nyog qhov hais tias mus ua tshoob ua kos thiab tsis tsim nyog qhov yuav mus coj mus cab mus zij es yuav raug yawm txiv ncaws ntaus ua rau tej kwv tij mob laug tas rau txoj kev mus coj tus poj niam no. Mas yog li dhau ntawd los ces nkawd tsis txawj sib hais thiab nkawd tsis sib hlub ces muab nkawd lub neej sib txhem rov sib cais, ua lub neej tsis kawg paus tsis kawg ntsis li na. Mas yog li cov niam cov txiv sawv daws mas lawv kuj ntaus nqi tias, Ub, ntshe yav tag los thaum ntawd tej niam tej txiv lawv ua tus qauv coj phem tsis zoo, qhov tias ua li hais na yeej tsis pom ib tug uas tub ib tug nyab twg mus coj los los yog tias sib yuav yuav raug ncaws ntaus zoo li tus nyab no mas ntshe tus qauv no yog ib tug qauv phem tsis zoo lawm, es ua lub neej thiaj puas piam ua lub neej thiaj liam zoo li no tag. Mas thov kom sawv daws txhob xyaum tej tug cwj pwm coj phem phem li no los mus rau lub neej no na. Yog li ntawm nkawd lub neej ces cia kuv muab tham thiab xaus tso tseg li no. Es hais txog txoj kev yuav mus yuav luag tub luag ntxhais, tsis yog hais tias yuav tos kev zij cab chua ua zoo nkaus li saib tsis taus luag niam luag txiv. Tsis tas li ntawd xwb, niam tais thiab yawm txiv los yuav saib tsis taus vauv es yuav rho nrig ncaws taw rho qws ncaum ntaus. Lub neej nim no mas yeej muaj tsawg tsawg lawm thiab tiam sis yeej tseem pom ntawm lub qhov muag. Xav hais tias yog txoj kev txaus siab sib yeem los sib yuav mas ib tug pom tug qab es ib tug nrog ib tug mus xwb. Qhov no yog txoj kev yuav zoo dua rau lub neej nawb. Es xav muab tham li no rau tej me tub me nyuam tej niam tej txiv, es yog ua ib qho kev rau peb sawv daws xav hais tias lub neej coj li ntawd mas tsis zoo nkauj ua rau yuav puas. Tsis yog puas yus ib leeg xwb, cov laus twb hais tias ib lub quav tsuag mas puas ib tsum hno, ib tug kwv tij ua mas puas tag nrho ib pab no ne. Ces yog li ntawd peb yuav tsum tau thim xav thiab yus ua niam tais yawm txiv los yus muaj tub muaj ntxhais yuav tau hwj xwm, yuav tau saib xyuas qhov tsim nyog ua tau li cas ua li ntawd. Ho nyob li tej tub tej ntxhais los yuav tau paub hais tias ua li yus txoj kev los mus sib sau ua txij ua nkawm yuav zoo li cas, yus nyiam tiag yuav mus ces ua li hais tsis txhob pub qaib qua dev tom, tsis pub ncha zej ncha zos mas thiaj li yuav zoo nkauj na. Yog li ua tsaug ntau ntau rau cov niam cov txiv cov zoo phooj ywg sawv daws. Nyob li hnub no no ces peb los sib ntsib li no xwb, ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus. Cov qee lub sij hawm los koom kuv thaum pib txog thaum xaus no, thov kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo nawb. Nco ntsoov hais tias yog nej nyiam mloog txog tej me neej neeg thiab uas tej niam khub txij nkawm los yog tias tej txij nkawm lub neej es muaj lus tsis sib haum xeeb sib cav sib ceg sib nrauj sib ntaus sib tso, niam pog tsis hlub nyab, muaj ntau yam ntau tsav kuv tseem muab coj los tham ua ntu zus rau peb sawv daws mloog. Es yog nej nyiam li no ces nco ntsoov los nyem lub tswb rau kuv los yog tias follow pub rau kuv, tiv tam pub rau kuv es kom kuv uas cov neeg ntawd ho txaus li tias nto li 1000 tus tib neeg thiab. Es kuv los thiaj ho muaj lub zog thiab xav los tham pub rau peb sawv daws mloog ua ke rau saum huab saum cua no txuas ntxiv. Es thaum kuv ho tso zaj tshiab tshiab tuaj lawm no los thiaj li tshwm plaws rau ntawm koj ces koj thiaj tau nrog tej niam tej txiv tej phooj ywg sawv daws mloog na. Es ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws, thaum kawg no thov Tswv Ntuj Yawm Saub foom koob hmoov rau nej txhua leej txhua tus. Peb mam li rov qab los sib ntsib dua na cov niam cov txiv sawv daws, ua tsaug ntau ntau.